Кашни кун вӗсем хӑрушсӑрлӑх хуралӗнче. Паян ҫул-йӗр инспекторсен професси уявӗ. Ку пӗлтерӗшлӗ тытӑм йӗркеленнӗренпе 81 ҫул ҫитрӗ. Инспекторсен тӗллевӗсем ҫинчен Леонид Петров корреспондент. Республикӑри ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче 600 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсен хулпуҫҫийӗ ҫине сахал мар ӗҫ тиеннӗ. Инспекторсен тӑрӑшулӑхне кӑтартусем ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫулсем ҫинчи пӑтӑрмахсен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Аварисенче пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ сахалланнинче те вӗсен тӳпи пур. Госавтоинспекци ӗҫченӗсен ӗҫӗ, паллах, ҫӑмӑл мар, йывӑр. Ҫанталӑк мӗнле пулнине кура мар, вӗсем яланах ҫул ҫинче, ӗҫре. Тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулма тивет вӗсен. Ну, апла пулин те хӑйсене питӗ йӗркеллӗ, профессионалсем пек тытаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах автомашинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Ҫавӑнпа ҫул ҫинчи лару-тӑру та кӑткӑслансах пырать. Инспекторсен ӗҫне хальхи технологисемпе усӑ курни ҫӑмӑллатать. Фото тата видеофиксаци хатӗрӗсене пула ҫул ҫинчи йӗркене пӑсакансене ҫийӗнчех тупса палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем ҫавӑн пекех преступленисен шутне чакарма пулӑшаҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисен тимлӗхне пулах пӗр ватӑ хӗрарӑмӑн укҫине ҫаратнӑ вӑрӑсене тытса чарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара машинпа ҫӗрле ӑмӑртма юратакансене аташма паман. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче граждансен ыйтӑвӗсене татса парассине лайӑхлатас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Водительсем патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗпе усӑ курса права илме, машинӑна регистрацилеме, штрафсене тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫак юлашки ҫулсенче ҫӗнӗ транспортсем гайне поступать турӗҫ. Ҫавна пула ӗнтӗ эпир федеральный трассинче лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлапӑр. Хамӑр республиканскисем ҫул ҫинче ҫак транспортсене пула ӗнтӗ вӗсем технически оснащенный, вӗсен пурин те пӗр видеорегистраторсем. Малалла ӗҫлемелли задачӑсем питӗ нумай. Хамӑр коллегӑсемпе МВДран, ытти службӑсемпе пӑхсассӑн яланах пирӗн задача тӑрать ӗнтӗ ҫул ҫинче упраса пӗтӗм ҫынсене пулӑшас килет. Ҫул ҫинчи йӗркесӗрлӗхе чакарас тесе патшалӑх автоинспекцийӗ тӑтӑшах рейдсем ирттерет. Вӗсен вӑхӑтӗнче водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта инспекторсем шыравра пулнӑ 300-е яхӑн машина тупнӑ, 250 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Егор Алексеев.